Tere, mina olen Erko Enotõugias, G2 Matin õpilane ja FC Flora mängija ning täna kutsun sind aktiivsele liikumispausile. Täna läheb sul vaja palli. Harjutus ise on lihtne, teeme kergemat versiooni kõksimisest, ehk siis põrkega kõksimist. Välja on selline. Kui ennast mugavalt tunned, siis võid teha 2 puudet, siis näiteks 3, siis 4 ja niimoodi edasi liikuda ja vaata kaugele jõuad. We'll be right back.